Shalom, Horas Madihita, Amang Inang, Naposo, Dohot Sude Aka, anak remaja, baik na di Bagasan Garijon, manang na sian Bagas, mengikuti ibadah melalui live streaming, channel YouTube HKBP Depok Sada, tapahohema, tapuka parminggota, marhite bukwede nomor 26, ayat sada sahat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarnya anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di perbadian na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Sa ingot maali Jehovah akadenggan ni basam dohot asini roham, aisyan narobi do akai, asa unang marsurak-surak akamusuku midaahu. Ali debataku marhaposan tuho doahu, say unang paila ahu, haleluya. Haleluya, Ali Tuhan debata amanina di Banua Gijang para sirohana sumurung. Nama dok maulia temahami tuho sian nasa rohanami. Ala dilehonho anakmu nasasadai tuhamatean humokop hami. Asa unang mago na porsea di ibana. Alai asa ngoluan nasa leleng nileleng na dinasida. Tatak mahami ali amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus, nagabi habadyaon dohot hatigoran di hami.
Saise sama dosa nami saluhut alani pilihan na sundenggan na pinelehon nai humokop hami. Saya paeleng mapinggol tutang yang nami jala asi maroham di hami. Mari hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihanamuma patik ni debata, patik palimahon, sahat patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangaponmu donatorasmu, asa martuaho, jala leleng mangolu, ditano nanilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paunapon, unang ho mamunu, patik papituhon, unang ho mangalakup, patik pawaluhon, unang ho manako, patik pasyahon, unang ho olo makatidakon hatana sotutu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Bohado padok ni debata taringo tu patik nasapului odo. Ahu do Jehovah debatam nina debatata, pargogo na suatu dosan jala parimas, siluluhon dosan yama ama tu pinoparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton pinopar ni akan nasugoroha diahu. Alaya sidor hakku diakan nama ribu-ribu, akan nama holong ni roha diahu, naso mangalosi patiki. Ima sahatna atong rak mangidugugo mahita tu debata taringo tu patik nai. Ali Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon habar tu patik mi. Amin. Tu
Tatapoti madosata tu debata tapauduk bema rohata. Ali Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan para siroha nasumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa nadangolon rotu jolo ni habang sahabadion mi manopoti jala menganggukon dosa nami. Macayot jut warsahi hami homar hite-hite pikiran dohot hata dohot pabainan nami naroai. Dang huaholongi hami hosian nasa roha nami dohot nasa ate-ate nami. Dohot nasa todinami dohot nasa gugunami. Nang dongan nami dang doson diri nami hubain hami. Di baini tamadori masanmu jala uhumanmu hami tuhamatean saliling nililing nai. Alai nama purus mahami nuaing tuasini roham nagodangi. Mangido sian nasa roha nami hasesani dosa nami saluhutna. Saya urupi mahami paubahon roha nami ala ni Tuhan Yesus Kristus. Anak haolongan ni roham si Pangulu hami dohot ala ni guarmu nabadiai. Ali Tuhan saya asima roham di hami halak nadangolon. Amin. Ali Tuhan debata amnami na di Banua Gijang. Maaf. Jesi ya. Ni debata taringot tu hasesani dosata. Satoki doho hutadikon alai papungupungoku mahomu semar hite-hite akka asini roha godang. Tagan diparpiar ni muruku. Hutabunihon bohiku satokin maradopon ho. Alai marhite-hite dengan basa saleleng nileleng na asyaku ho. Ninna Tuhan Jehovah si palua ho. Hasangapon madidebatana di Gijang. Amin. Tuhan
Epistel turpuk di mingguta sadarion yang mana dienet sian buku Pesalmen bidu 22 ayat 20 sahat 30 sada tabahama marsikat soring. Puji-pujian marningot hasusuang ni hati nimbulon. Sai jami tahonokku maguar mutu akka haha anggiku, jala pujiokku maho di tonga-tonga ni huria namar luhuti. Puji majam bahang waleaka nama kabiari ibana. Sude pinopani sejako pasangapon ibana. Jala sude pinopani Israel menghormat ibana. Aidang lea rohana manang marbias-bias mida pardangolon ni nadangol. Jaladang ditabunihon bohina maradopon ibana. Jala ditangihon do angguk na itu ibana. Uma aka baga-bagaku di colon iakan nama kabiari ibana. Say mangat dosogot akan nadangoli jala butongan. Ikon mamuji-muji Jehovah do akan nauso-uso di ibana. Say humica dorohamuna saliling-lilingna. Ingotoni kabemulak na sida tugaga. Akala masomba tujolom usogot sudeaka margani parbeku. Ay Jehovah do napunaharajaon. Jala pagom-gom di akka parbegu. Manganjala marsomba dosugot sude akan nagok dihum di tanoon. Marsinggang tujolona dosogot sude akan marsingar roh di nama tegasi. Say adong do pinopar ni manusia na manguloy ibana. Akan na manaringoti Tuhan itu pinopar na sogot. Ima sahatna. Martua do akan na tumangihon hatani debata. Jala na upeopsa. Amen. Tidakon mahata haporsyaw tay songon nahina tidakon idong atas haporsyaw disadok portibion rap mahita mandok.
au porsea di debata Jehoba, ido ama pargugo na suhatu dosan, na tumapalangit dohotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehoba na sasadai, iman na tinubuhan ni si Maria, na gabi-gabi siya to di berbadia, adorang sabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na matetar pajal laibana di hau pinor silang, na tuat tubanu turun di tanam, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lahudul tu siam di bata Jehoba, amanai pargogo na suhatu dosani. Di sima ibana pay mamulak sogut tu tanaon, panguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di porbadia, jaladong sa dahuria na badia, huria hatopan hak Kristen akan na badia, dohot dihasan dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu so daging halak nang mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Titing masa di Minggu Reminiscere 20 Februari 2021, bagian na parjolo tema minggu. Goarni mingguta sadereon ima Minggu Reminiscere doho tema ditatap debatado ngolu ni hala na bersea. Bagian paduahon nanaing marbagas 2A titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagasom ma Daniel Goklas Parsaoran, anak niamata situa doktorandus J. Simorangkir, tubuh ni inata Ruslina Simajuta SPD, Sianhuta Jalan Cemara Raya nomor 26, Perumnas Sada Parung Panjang, Ruas ni HKBP Parung Panjang Resort Depok 2, Dohot Orwana, Elianora Boru Siahan, Boru Niamata J. Siahan, Tubuninata MR Boru Sibarani, Sianhuta, Perum Depok Mulia 2 Blok AB Pitu BJ Depok, Ruas ni HKBP Depok Sada, Nir Sada 2 Walu Sada Kelompok Jordan. Pamasumasuon di hari Sabtu 6 Maret 2020 Sada di HKBP Petukangan 2B titing Parjolo. Naeng majalo pasu-pasu parbagasoma Job Sofar Lubban Tobing, anak niamata Miduk Lubban Tobing, tubuh ni inata turut Agustina Boru Nababan, Ruas Niha KBP Sei Bahar Jambi, Inganan Desa Bakti Mulia RT 003 Sungai Bahar Jambi, Dohot Orwana, Sari Francisca Boru Siahan, Boru Niamata Mei Siahan, tubuh ninata Ermida Boru Neibaho, Ruas Niha KBP Depok Sada, Sianhuta, Jalan Kutilang 2, nomor 114 Pancoran Mas, Kota Depok. Pamasumasuon di hari Kamis 10 Sada Maret 2020 Sada di HKBP Depok Sada Resort Depok. 2C titing Parjolo. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma Roberta Aji Fiantoro, anak niamata Saaji Nahinan, tubuh ni inata Vipin Sukarniati, Ruas ni GKI Kayu Putih, Inganan Dusun Pare RT 0502 Bandungan Saradan Madiun,
dohot Orwana, Maria Monica Bumbunan Boru Napi Tupulu, Boru Niamata Johnny Napi Tupulu, Tubuh ni Inata Senti Boru Sirait, Ruas Niha KBP Depok Sada Resort Depok, Sian Huta, Jalan Poin Mas Raya Nomor Sia, Kota Depok, Jawa Barat. Pamasumasuon di hari Sabtu 10 Maret 2020 sada di HKBP Depok Sada Resort Depok. Bagian Napataluhon Ruas Parguru. Mamuka hari Minggu sadarion 28 Februari 2020 sada gabe ruas Parguru di Huriatama sahala doli-doli ima Markus Hotman Silalahi, tanggungan ni keluarga Bapak Situa B. Raja Gugu Boru Simalango, Nir Opat Tolusia Kelompok Judea. Bagian Napaupaton, Ruas Napida, Mamuka hari Minggu sadarion 28 Februari 2020 sada, Nunga Pidahuria Sian HKBP Depok Sada, Marice Boru Sihotang Namar Baju, Pidatu HKI Tumbajae, Resort Maduamas Tapanuli Selatan, Inganan Jalan Haji Asmawi Gang Kelinci, RT 05 RW 05 RT 07 RW 05 Beji Depok, NIR 524 Kelompok Jordan. Bagian Palimahon, Ruhut Parmahanion Pamisangon Manang RPP. Mamuka hari Minggu sadarion 28 Februari 2020 sada, Hona Ruhut Parmahanion Pamisangon Ma Amata P Manalu ala melanggar RPP Taringotur Parsaripeon. Inganan Raga Jaya Depok. Bagian Ponopon Parguru Malua Angkatan 2020 sada. Hari Minggu 7 Maret 2020 sada pukul 14.00 WIB. Patupaun ni Huriatado pertemuan orang tua ni Dakdanak Parguru Malua Angkatan 2020 sada maringanan di gereja Pinangido tusude natoras ni Dakdanak Parguru Malua Boy Madohoti Huhut Madalaton protokol kesehatan namasa ditikyon titingoma songon undangan resmi. Bagian papituhon Dewan Koinonia Pitu A Seksi Sekolah Minggu. Nabarjolo pra parheheon Sekolah Minggu di Batupa di hari Minggu 7 Maret 2020 sada marhite Zoom meeting dohot guru sekolah minggu di gereja dohot meragam kegiatan ima pukul sia 30 1 pukul 10 30 kelas sada 2 lomba menggambar dan mewarnai pukul 10 30 1 12.00 kelas ceria dohot balita lomba peragaan busana dengan tema ulus pukul 10.00 1 pukul 10.04 kelas tolu dohot kelas 4 lomba kerajinan tangan pukul 10.40 1 pukul 16.00 WIB kelas 5 saat di pra remaja lomba TikTok challenge paduahon puncak parheon sekolah minggu di Patupa di hari Minggu 10 Maret 2020 sada. Domu tusi, dong sidong titing, tabegema panorangion sian seksi sekolah minggu.
Pitu B, Seksi Remaja Dohot Napo Sebulung. Di hari Sabtu 6 Maret 2020 sada, patu paonna do ibadah syukuran bona tahun PND Distrik 20 walu Debos Cup secara virtual naboi payutihutonon ni sadok remaja dohot Napo Sebulung ni huriata marhite channel YouTube live stream HKBP Cinere Resort mulai pukul 10.00 WIB. Pitu C, Seksi Paropuan bona tahun Punguan Paropuan Distrik. Ibadah bona tahun Punguan Paropuan Distrik Manang PPD patu paonna di hari Selasa 2 Maret 2020 sada pukul 00 WIB maringanan di HKBP Cibinong. Pitu D, pembekalan dan perkenalan pendeta resort dohot pengurus seksi di Dewan Koinonia patu paonna di hari Minggu 20 Februari 2020 sada pukul 30 meringanan di GSG lantai sada. Pinabotohon tu saluhut pengurus Dewan Manang Seksi Boiro madohoti ting-tingon ma nagabe undangan resmi. Pitu E, dung sipul titing salanyayim hulaki hami dung sipul titing tabegema panorangion sian pengurus seksi sekolah minggu. Bagian Pitu F, bagian pawaluhon Dewan Diakonia Seksi Kesehatan. Seksi Kesehatan Dohot Palang Merah Indonesia Kota Depok naing patupahon donor darah di hari Kamis 10 sada Maret 2020 sada pukul 10.00 WIB dohot di hari Minggu 14 Maret 2020 sada pukul 30 WIB maringanan di Gedung Serbaguna. Bagian Naparpudi titing naso jinahaon dohot berita parhepengon tajahama di lembar warta na pinaradi ni huriata dohot marhite WA Group di kelompok partang yang atabe. Songonima titing masa di huriata di bagasan mingguon sa di pasu-pasu tuhatami tahu sangap di goarna. Shalom. Selamat hari Minggu untuk kita semua. Kepada Amang Pendeta DJ Sirait, Amang dan Inang Parhalado, serta Amang, Inang, dan teman-teman Naposo remaja yang kami kasihi. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan kita Yesus Kristus, karena pada hari Minggu yang indah ini kita dapat beribadah bersama-sama, bersekutu, serta memuji dan memuliakan nama Tuhan. Pada hari ini, perkenankan saya, Sondang Simarmata, mewakili Sekolah Minggu HKBP Depok 1 dan Arko, ingin menyampaikan panorangion terkait dengan kegiatan Sekolah Minggu HKBP Depok 1 dan Arko. Jumlah anak Sekolah Minggu HKBP Depok 1 dan Arko per minggunya rata-rata berjumlah 300 anak dalam ibadah online yang dilaksanakan pada masa pandemi ini. Jumlah guru dan calon guru Sekolah Minggu HKBP Depok 1 dan Arko berjumlah 20 orang.
Kegiatan sekolah minggu HKBP Depok 1 dan ARKO digabung selama masa pandemi COVID-19 ini yang terdiri dari kegiatan rutin dan kegiatan non-rutin. Kegiatan rutin yaitu berbentuk pengajaran online yang perhorong dilaksanakan dalam bentuk rekaman atau live streaming di channel YouTube HKBP Depok 1 ataupun juga melalui Zoom. Pengajaran dilakukan mulai dari kelas ceria dan balita sampai kelas pra-remaja dan dilaksanakan di setiap hari Minggu. Untuk kegiatan non-rutin Sekolah Minggu HKBP Depok 1 dan ARKO pada tahun 2021 ini terdiri dari Parheheon, Jumat Agung dan Paskah, webinar, dan Natal yang seluruhnya dilaksanakan secara online. Dan pada bulan Maret nanti, Sekolah Minggu HKBP Depok 1 dan ARKO mengadakan Parheheon Sekolah Minggu. Parheheon Sekolah Minggu di tahun ini mengangkat tema Marlas Niroha Mahamu yang diambil dari Yesaya 66 ayat 10a. Adapun acara Parheheon Sekolah Minggu di tahun ini terdiri dari 2 rangkaian kegiatan, yaitu kegiatan Pra-Parheheon dan Pesta Puncak Parheheon yang seluruhnya dilaksanakan secara online. Kegiatan Pra-Parheheon Sekolah Minggu HKBP Depok 1 dan ARKO diadakan pada hari Minggu 7 Maret 2021. Kegiatan Pra-Parheheon ini diawali dengan ibadah bersama yang dilaksanakan live streaming di channel YouTube HKBP Depok 1 dan terdiri dari beberapa lomba, yaitu lomba menggambar dan mewarnai untuk adik-adik kelas 1 dan 2, lomba peragaan busana dengan tema ulos untuk adik-adik kelas ceria dan balita, lomba kerajinan tangan untuk adik-adik kelas 3 dan 4, kuis Alkitab dan TikTok Challenge untuk kelas 5 sampai kelas pra-remaja. Seluruh kegiatan lomba pada Pra-Parheheon ini dilaksanakan melalui media Zoom. Setiap anak sekolah minggu hanya dapat mengikuti 1 perlombaan dan pada hari Jumat 5 Maret 2021 merupakan batas akhir dari pendaftaran untuk lomba di Pra-Parheheon Sekolah Minggu ini. Jadi untuk Amang dan Inang serta adik-adik sekolah minggu kami boleh segera mendaftarkan diri di grup WA kelas masing-masing. Pesta Puncak Parheheon Sekolah Minggu HKBP Depok 1 dan ARKO akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 14 Maret 2021 pada pukul 9 sampai 11 WIB atau setelah ibadah pagi. Acara Pesta Puncak Parheheon Sekolah Minggu ini terdiri dari beberapa rangkaian kegiatan, di antara lain akan menampilkan hasil dari lomba pada Pra-Parheheon dan menampilkan beberapa talenta dari adik-adik sekolah minggu kami. Dan pada ibadah pagi dan sore di tanggal 14 Maret 2021 juga akan ada mandok hata, vokal grup virtual Mars Sekolah Minggu HKBP, dan doa syafaat. Kami menyadari bahwa rangkaian acara Parheheon Sekolah Minggu HKBP Depok 1 dan ARKO tidak akan dapat terselenggara dengan baik tanpa adanya dukungan dari Amang dan Inang semua. Maka itu, kami dari guru Sekolah Minggu HKBP Depok 1 dan ARKO memohon kesediaan Amang dan Inang untuk mendukung dalam doa serta turut hadir dalam ibadah online bersama dengan adik-adik kami pada acara Pra-Parheheon Sekolah Minggu di hari Minggu tanggal 7 Maret 2021 dan Pesta Puncak Parheheon pada hari Minggu tanggal 14 Maret 2021.
Demikian informasi yang dapat saya sampaikan, dan mohon maaf jika dalam panorangion ini ada kata-kata saya yang salah ataupun kurang berkenan. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati kita semua.
Taulak mo na isa dia. Damai ni batana sumuruk siya salu na roha. Ima mangaramoti akate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhan tay. Amen. Horas madihita hamu akamanami do inadami. Songoni mahamunang ruas ni huria. Natongo payutihu parminggotan yang dibagas marhita ibadah live streaming. Sahak mata bini hamisude parhaladu nama kubasi minggu tadi bagasa sedarion horas ma nang di hamuna. Tapi utihu mahatani debata turpuk camita di minggu ta sedarion ima minggu reminiscere inong masuk kita tu minggu passion imana tersurat di surat ni Apostel Paulus tu huria Rom di bidu opat mamuka senai 10 tolu Rodi ayat 25 sono mahatana takas mata payutihut. Aidada marhite sian patiki ro baga-baga tu si Abraham nak tu poparanna nama dok ibana mania portibion marhite sian hati goran nasian hapor siaunido. Ai out akasiradu tipatihi gabe panean dang marguna hapor siauni. Jadi pesan ma baga-bagai. Ai di horokon patikido rimas. Alai yang gosuada patik. Laos suadong do pangalosion. Tiba ini sian hapor siauni do baga-bagai. Asa sian asi nirohado. Ai dang hot baga-bagai di sandok poparanai. Dada hola didonga sapatik ni si Abraham, duho didongan na sahapor siaun, ay amani hita saluhut na doibana. Hobartu na tersurati, hubamakit doho gabi amani torok bangso, dia dupan ni debatamay, nahina porsianna si Pangulo akan namate jala si Ju naso adokian gabi adong. Maralohon nasa pakirimod do hapor siaon na makirimi asa gabi amani toro bangso ibana hobar tu hatay songonima sugot poparammo. Dang na olo gali hapor siaon nay paidaida pamatang na nahira sumarngulube ay nung nasa 100 tahun umur na nakpaidaida si Sara naung sayap ladangi. Dangulo kang guruhana menadikon hapor siaon di baga-baga ni debata nalam tutuguna do tahe hapor siaon na jala di parsangapi do debata. Ay positutu do rohana tuk do gugu ni debata patupahon na pinarbaga-baga nay. Alanido ubay na dirajumi gabi hatigoran na. Dada alani ibana sabing ubay na tersurat naung dirajumi tu ibana. Hitape ditatap do disi ay rajumad do naktuhita hapor siaon di ibana na pakihiho Jesus tuhatay siyan namate. Ay dipasahat do ibana alani pangalaw siyotay jala di Pangulo sialani hati gorata. Ito anggo sahatna. Ruas ni hurian itu hatta
Di halak Yahudi masairi kodo patik. Jala tu ngapala sikop situ tudo lain ujon nasida mengaradoti patiki. Mereka sangat disiplin. Dan bagi mereka jalan menuju keselamatan harus melakukan seluruh tuntutan hukum Taurat. Tetapi kemudian hukum Taurat itu menjadi beban bagi mereka dan motivasi melakukan hukum Taurat adalah karena ketakutan di bawah ancaman bayang-bayang hukum. Jadi radunya sida do akapatiki asatamana sida gabe partohap holang alani hatawun haudukon dohot hasisikop ni namangula patiki. Ima di sada sisi alani ido nasa nasumang yuto patik ni Yahudi dang rajumani gabe dohot partohap di harajaon ni si Daud jala dang dohoti gabe partohap di ngolu nasora suda menurut pengharapan mesianik nasida. Ise do akan dohot rajumat donga sabangso ima akan marsumat. Maka terjadilah ketegangan antara Kristen yang berasal dari Yahudi dengan orang-orang percaya yang mengikut Yesus dari bangsa-bangsa non-Yahudi. Ai iko jolo sunato donasida asatama gabidohono ni yanakon ni si Abraham. Mengalusi ima di pasaha apostol Paulus masurato tunasida namadok haporseaudo napasikopon patiki. Ayala naporseado si Abraham gabi di leon baga-baga tu ibana. Jala ala naporseado ibana gabi uduk ibana mangaradoti persuruan ni debata nakpe dak tarjalo pikiran dak tarjalo utoh-utok persuruan ni debata. Aini ojar ni haporseaon na dotong margogo ibana mangaradoti baga-baga ni debata na tu ibana nakpe ngamaol atusan nung marumur 100 tahun neng leonon ni debata baga-bagai jala si Sarape ngasaip ladangi ninna bahasa sekarang mungkin Sarah yang berumur 99 tahun seharusnya secara ilmu medik sudah mandul. Tetapi sekali lagi karena iman percaya dia dikuatkan dimampukan melakukan perintah Tuhan. Sebaliknya kalau kita pikirkan orang yang melakukan semua hukum Taurat Tuhan belum tentu iman percayanya bertumbuh kepada Tuhan. Bisa saja dia jatuh kepada semua kegiatan ibadahnya kepada tindakan yang legal formal. Asasi tong diadopan di colma, asasi tong diadopan di donga saha porsiaon, ni radutan ma akaruhut dot patik parhuriaon. Boido si songoni. Alani i, neng tohononnya apostol Paulus tuhita, alani hapor siauta do disariho debatahita ido sa dibaen topik ni mingguta di bagasa sedarion ditatap debatado ngulu ni halak naporsia. Allah memperhitungkan iman orang percaya, bukan memperhitungkan amal. Jadi ketika nanti pada masa parusia Tuhan Yesus datang kedua kali, bukan ditimbang antara dosa dan amal kita. Karena tidak satu pun dari kita akan selamat karena perbuatan kita. Tetapi kita akan dilihat percayakah kepada Tuhan? Lausima suku-suku nasonari tu kita. Boha, porsia do kita tu Tuhan Yesus akamang do taminang. Porsia. Maka sekarang kalau kita mengatakan kita percaya dan itulah kesaksian kita tiap minggu di dalam kesaksian iman Rasul. Aku percaya kepada Allah Bapa, aku percaya kepada Yesus Kristus, aku percaya kepada Roh Kudus. Maka sekarang mari kita coba bertanya kepada diri sendiri dan kita melakukan refleksi, mengevaluasi diri kita, apakah kita betul-betul orang yang beriman. Di dalam Ibrani 11 ayat 1 di sana dikatakan iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Marang natohodo kita nuaing porsia di debata. Manang nunggu dah kita nuaing porsia tu dirita. Kita bersyukur
Ilmu teknologi perkembangannya sangat pesat dan sangat maju, dan sangat banyak membantu kehidupan manusia. Tetapi di sisi yang lain, kemajuan ilmu dan teknologi menjadi tantangan bagi iman percaya. Ilmu teknologi telah mendorong manusia untuk dapat mengurai segala sesuatu dengan logika, yaitu akal berpikirnya. Maka ciri masyarakat modern adalah ciri yang dicirikan dengan segala sesuatu kehidupannya serba terprogram dan terprediksi. Segala sesuatu untuk masa besok dan masa depan dipersiapkan dengan rinci. Alani gabi menggodang menuai merhaposan tu utoh-utok. Maka kita melihat ada fenomena ketika kita tanya, boloni suku senari dulu lewa sarang manguliho, pada umumnya jawabannya, ayah haleono kual langun ni. Hapesa mulai najulo na binoto bulu halak kita, tong dope dahan leonon allangon ni. Bukan materi yang mau dimakannya yang dikatakan, tetapi bagaimana nanti? Karena apa? Orang sekarang mau menikah, semua sudah diprogram. Rumah, gaji sekian, biaya untuk adat, biaya entertain, dan lain sebagainya, dan lain sebagainya. Itu sangat bagus. Segala sesuatu dalam kehidupan memang harus diprogramkan, harus direncanakan. Tetapi harus sampai kepada puncaknya, kepada penyerahan. Allah muhiyad rohaku satu sonari, nang ulo durak pola gajang umar tangyang manugut nai bulu buru-buru, tangyang tidak dana sekolah minggu itu tangyangku. Nakku bota dok syak kamu akan tutuan nai minamar ningut dope. Urupiau mangula, ulau namar guna. Bonana nang ujungna, homabain jadinya. Semua sudah dirangkum apa yang mau kita lakukan. Naik marsermon, naik tu distrik, naik perpunguan perempuan, naik perpunguan lansia, naik mangula-ulau na asing, naik marbengkel, ngaisi sabutullah. Urupiau mangula, ulau na marguna, bonana nang ujungna. Kalimat terakhir itu luar biasa. Bonana nang ujungna homabai jadina. Urupiau mangula ulau na marguna. Usaha saya lakukan sekuat-kuatnya, tetapi kata akhirnya biarlah Tuhan. Bulu hata dihalak yon, ikhtiar wajib dilakukan manusia. Tetapi kemudian setelah ikhtiar kita lakukan, kita berdoa dan berkata amin, maka kesimpulan akhir harus bagi Tuhan. Di mana posisi kita sekarang? Apakah kita masih mau memasrahkan semua kehidupan? Menghadapi COVID, kita melakukan prokes. Mohon maaf, boleh buka dia dogardion masker hon ala hurajumi daudo sian kita. Jala sipata pusok lau makatai bolo leling. Ulak nakin, untuk urusan kesehatan kita jaga, tetapi akhirnya harus kita serahkan kepada Tuhan. Asayadong dong nggak dijaga terus. Alayla si mana hona. Alayang guna so pala dijaga, badang pala hona. Kita bukan mau merendahkan yaitu pikiran dan disiplin pribadi. Boha ubiar do kita, adong do pemuse nagabe perenungan di kita. Hata najolo di halak kita, ayah hado allangota di sisugut. Buado partureni ulauta. Najolo hiran sotor program dong ulu ni halak kita. Atau emak marnida di sidi. Tuh pak ben itu kan. Alani do sama masa yang di tahun 71 tahun 20-an. 1 tahun 10 HP. Alani do masa do mangoli natar sosak najolo. Dangan dong mudalla. Ala kebetulan 10 sada hal ya gabe wakil pangoli. Gabe ado garra padabali padongani. Buasa gabe 10 sada hal ya ala audo satu-satuna doli-doli di hutanami nadong jasna. Ala si kola padita au. Jaya saladok pangoli na tarsosak anak isiraiti madok padongani. Edak pola be luluan jas tu padongani. Jalam anak piga pangoli na hudongani i mamijam jas dua kamang do taminang dang jas baru.
Jala roda nganong modal na, dipijam majolo, pinahalo bu ni naburuna, ano bayar nuk saya pesta. Dipijam boras yan lalo pound. So ngoni do sudi, ijo barteda, nuk pesidungan no pestai maretok kita nina. Selesai do sudi na, jala akan nahudongani si 10 sadai, dengar-dengar do naing muluna. Untuk standar kehidupan kita, mereka dapat menyekolahkan anaknya, perekonomiannya bisa berjalan dengan baik. Alani tabereng ma, waduh upur siadu kita nong pistar nuai, daripada najulu nasopola di etong abisidina, di mana kita sekarang ini. Sering sekali juga bahkan ketika kita berdua kita meragukan apa yang kita doakan. Kado di hurian aku bulus dak pola udok hurian ai lawang mereng nomor sahid. Ngaga borat sahid ni amat tau. Toy martangyang mahita. Jala pengantar ni dongan namion, ima nesya kuria tau sia seksio mandokon tidak ada yang mustahil bagi Allah. Idodok debata di Lukas Sadetul Pulpitui. Percaya kita dengan mujizat yamangnya ipapos rohani nion keluargaon. Amin nina lagi. Singkatnya nuksai hami martangyang mulak mahami kira 5-10 laka dope isel lebe-lebe ni ruangani rumah sakiti ngahubigi alai marhusik di pudi. Wari berek kue dia indah. Adang bebe. Besok-besok kun nami kidan mati nama ini mana. Sambil merdala saya marsa kau amang uwi Tuhan. Ayang golapatan ni tangyang ngamin weng nakin saya naruh aku. Itu fakta, ada kolak kami na merdala nira. Sering sekali kita begitu. Kita doakan anak kita dalam perjalanan. Tetapi logika kita tetap merongrong iman kita mengatakan, sutung medebu, sutung songonon, sutung on, enak baron wae. Alam berjudo pergereja kan, lau buruna tong ropar tadang ngayalap. Tulang, lau jodoh si jujur merdeleni na kan. Nio kebetulan bayo si tugu. Baholo mah. Alai dorak solau hamu martangya kita ina, itangyakon. Horas mahal di dalam Tuhan, soalnya non musilau mulak. Amin. Inatai itu manang yakon ni. Holang lewat jam sirang mulak ngasih busi sauna tong inangi. Merdela tu julu, merdela tu pudi. Pas hanung bola, amatai saya tahu manoto per bola but ini. Nggak mulai saya juruan inatai, ya nama to tenak manoto ni bang gelisah narohana. Baik kok kamu nak kira martangyang dua lahi. Dak tahabe natai muruk matu amatai. Pahinna ayah haina. Ni mudope amama dohon. Ena biguhana songgop tuho. So mulat dope borup sonak-sonak ako manotot per bola. Buah harwa inna. Bangajab pigang ngalewat satu ngajom. Baido. Ala naking ngata pasahat tu debatai namatai. Betapa sahape kutong nomor pikir ribenna. Unang martangyang bisa leng usaw indo honom mu ba. Belujah kita nomor tangyang nakini namatai. Praktek kehidupan agama kita sering sekali seperti itu. Kita melakukan ritus agama kita melakukan doa kita, tetapi pertanyaannya, apakah itu juga dari iman percaya kita? Apakah kita percaya? Apakah kita percaya? Ikoni majul parjulo sirenu konota di bagasan permulota. Atong di tantangan hidup modern nuaing marhite turpuhon arahonoto matuhita so nairo ni podatulu ayat 5 marhapo satu jahuba mau sian nasaroham unang marpangusadiako tu pikiranmu sendiri. Rencanakan semuanya, kaji semuanya, pikirkan semuanya, tetapi kata akhir katakan biarlah kehendakmu Tuhan yang jadi. Daktaboto adigan saya corona. Daktaboto na terjadi tumar sugut. Ayang wakana pistar pasti dohononda hari besok pasti lebih sulit. Laos tabereng mabularong acara di televisi. Kaleidoskop do tahe guarra acara na kilas balik. Dung dietong secara ekonomi besok pasti lebih susah. Kenapa? Lebih banyak pengangguran. Tiap tahun universitas mencetak sekian juta sarjana. Sementara lapangan pekerjaan tidak ada. Hari besok pasti lebih susah. Karena apa? Logikanya dapat diterima. Dakyabe ditopa di batatano. HP jolma, ganup sugut ditopa.
jutaan. Habis bagion. Na alay unik na siyan na jolo tu sonari, say songolido terus dirokon akahali, alay lam tudingkan na do parngoluan anggo menurut tahu. Tantangan tiap waktu ada. Maka kalau demikian kenyataan hidup, unak pola biar kita, saya toktong merhapo satu Jehovah kita. Yang kemudian, mari kita melakukan hukum Taurat didorong iman. Bukan melakukan hukum Taurat supaya beriman. Tarado tima patiki. Jadi dak toho sonerotnya kama manay lapo tuak. Bolo mula kau tu prosesa lo do minum lapo tuak. Boleh dok marminggu hitari minggu bah boleh nadongan natong. Ay toy makangai dokon holang alania sini roha donin na. Jala di botol mamanya halak kita ro na ito ba madokos sola gracia. Ay sola gracia do lahe. Dangalana saya rado tiba marminggu ninna. Maka anugerah itu bukan anugerah murahan. Ketika kita telah diberikan anugerah dan ketika kita sudah beriman, pasti kita akan melakukan hukum itu dari hati. Jadi bukan ditulis di loh atau di buku lagi, tetapi sudah diukir di hati. Maka hukum Taurat yang telah diukir di hati akan mendorong kita melakukan tuntutan hukum Taurat itu lebih baik. Dang beholanda mabiar mida jolma. Jadi tersono mahu pikir analogina patik ni hukum Taurat taon. Bolo nanek pasaton si Paulus. Tiki metami ono palak kami akamang do tamu inak tubuh dainang. Ibagi nongodo karejo bolo neng lau manak tu pesta manak tu dia among do inong. Jackson, oh bapa, anon homang alopay dahan ni babi. Eko buato mador tal-talan haladi do lan nasing. Lasmay na tu ito niba, homa naruyaek. Iguari masada-sada adong do bagian nabi. Boleh nom ningon. Nung lau day nangon netong-etong mari, adong dope, palingan non terpukul 5 mulaki. Atong hira 2 jombuan non, lau mabua ador do nasing, lau mangalopay dahan ni babi. Holang lau day nangon parjolo do ni ulahon marmeam. Baru pe asaneng buato nan non, nanawak si ulaw non. Hapelang minotobe nawa holat sidung mga karoy tormulat na sida, Roma na sida, dang ni ulahod do peak na ni ulawon. Honauhum may iba. Ito niba holang law among iba do inong nibaon, itor di ula do parjolo ulawon no. Nuksay di rado ti ulawon non, maredede baybana. Law managam las ni roha. Aha malas ni roha si tagamon, ay boloro inong nami pastido dibuan hadiah. Idia may jagal na law mga ni. Imana parjolo. Alay na padua hon na utabo, karipik garong nasa bulak ipiringi. Roma day nang odo among binigema na robot ini marhunda CB 100. Jadi iharbangan na dulu penga habigyan ni susuarana. Turmalojong memesa per bulan nang nihojo ma law manabiad doron. Honasya masih patatangan niba. Ay nga humarojor. Ijo may iba na ngay dia ulaw mena nang dope. Ala so sidong dope ulaw niba, dapat akadia dotong iba alay lobut. Pakin na. Roma kaito niba binereng mamangalang jagal na ibunon noon, uhut inay nakaripikon, tabunay sa naroha. Kamu kamanami do inalami at tersungon niba. Bolo sa itor ni radutas yan haprosyaon, ngabuhi ta maredede sonari maranata, roo Tuhan, amen sa itibuma. Alay lanjut ni cerita inuk sikola mau disiatar. Alas ni ojar di holong ni roha maulaw ni gabi udasik do. Adorak so sikola, adong do sada perjanjian do inong nami, bolo nga botari mulak, apalagi bolo hari Sabtu. Bolo hari Sabtu, holang makuling giring-giring, ngawi mulak sa balian. Nakpetorang hari, ulo do pe jamonom di huta, tiur do be. Alay nuk sikola may iba ni rinukom ma, hacit na hape inuk kidi gaboy, mamuka siya manugot tu botari. Jadi adok kesempatan belum mula kibari Jumat botari, hari Sabtu sedari nai, saya nigugu mangula. Makuling magiring-giring Roma inongon, nga makuling magiring-giring ito, mulat mahita, asabuhi humara malam minggu ninna. Daong inom, nang wapala sa guli-guli nai, tiur dope. Tenaga kita, sukacita kita, lebih karena didorong cinta kasih dari hati yang terdalam.
Atar songoni mahita niya mangaradu ti pati ni debata. Ni ojar ni hapursiao dot holong ni rohatu debata ma unang ni ojar ni biar. Bolo na ni ojar ni biar itap minatari daido ulah honot ta patiki. Una ko mamunuin na. Dang mabunuh kita secara fisik. Tetapi dalam prakteknya ay dot Tuhan Yesus do holak sogobe roham tudongammu nunga na mamunuh. Maka bila Tuhan mengatakan jangan engkau membunuh, ketika itu kita terima dengan iman dan cinta kasih, maka kita juga dapat saling mengampuni dan saling memaafkan. Namangihu makamang do tamuinang porsia mahita, didongani, diramoti, dipatau debatado akana porsia, jala digohido baga-bagana. Bolosongoni digohi debata baga-bagana tu si Abram, malak si Abraham nuk 100 tahun, tuhita pe, sa inaleon ni debatado baga-baganay, hot doping. Alay tabereng matutu, martangiak tu debata, dang disiritangnya ko karwa di leon. Baga-baga ni debata tu si Abraham, nukpe hira-hira suadok si hirimon. Ay buano tutu marianak ko na marumur 100 tahun, inatay siya tahun. Manak 90 tahunan lah begitu. Saya hirana sodong be, alanido saya doko si Abraham, bawa ada terjadi nih. Alanido sa mekel inatay di udung-udung nai. Wala na manabay lungun na mamatani na rohana. Hapi di boto de bata, imanaro hira suru-suruan na tulu halaki, buah sa mekel hoinang. Ay buah ada terjadi nih nga hol, saya ini sudah mandul. Udok matu hoinang, bulas songono tahun nalaeng romahami, anong mariho sa dana. Maka itu kemudian dikenapi. Alani ahape paru kilo tamang do taminang. Saya rongom pitaho si koronaon. Nabuy do ka virus nasing elam matua purtibion lam gudang dui. Alay sada do pos ni rohata. Say na do anakku do hamu. Rasi. Bolo songoni pos ni rohata dalalata madalata di bagasan las ni roha makirim. Tuhan tidak pernah menjanjikan tidak ada gelombang dalam kehidupan. Tetapi yang pasti Tuhan menjanjikan, Dia akan menyertai kita melewati gelombangi. Ape masa di ngolumon, Tuhan menjaga ho, Tuhan menjaga ho. Atong, saya tahapor sema di bata, siya nasa rohata, unang ma marapangusadian tu pikirata sa diri. Di bata ma nama masu-masu. Amen, martangyang mahita. Mauliate Tuhan, rasi rasan waeng, niramoti hodo kami. Mauliate dia siniroham nong mangay kami gabi anakom ay di sesahua kadusa nami. Jala gabi sa kabo na hami do to marhite pa didion. Gabi duhot tami pinoparmo. Aka na hinokop mo. Gabi duhot tami anak si Abraham. Marhite hapor siyaw ni. Jala partohap. Di Jerusalem na baru. Ima di surgo hasonangan. Atok sa palanaw ko hamulati o kami noni. Laos urupi mahami makaholongi dongan nami jolma. Songo pakaholong mim di kami. Ale Tuhan nami maulate ma. Ala di palua ho kami siya dusa. Nabedang be ginonggoman ni dusay kami. Alay, say toktong mamiat tol di perbadia di rohanami. Asay patau hodok marguguyo kami. Mangaraduti nasa parsurom. Songon haudukon ni si Abraham. Mangaraduti pa jowo mo borkat siyan urkasdim, borkat tutano na pinarbagabagam. Songo ni mahami ali Tuhan, ni ojari hapursiyaw do tolong ni roha diho, asabuy radutan nami, nasa pa jowon do nasa patikmi, asa sikok mahaluaw di kami marhiti hapursiyaw ni. Law mangaraduti nasa pa jowo ni, leo madihami buhal li perdaging o do partodiyam. Asa hupake hami, nasa gugo na dilyomu, lau mangula na sa ulaw na marguna, jala homa na mamasu-masu, bonana do ujung na, asa majadi hamuliao di guarmu, pasu-pasu nang diruas ni Huriam. Tok pasu-pasu makaruas ni Huriam, dibagas di balian, doho ganup akan nanyula doho usaha na sida maragam, asa tau dapota persaulia ganup ruasmon, marhite na niukit ni hodok na. Ale Tuhan nami saat di homa daging doto dinami, sa minggu 7 lon, upasahat kami manang karuas ni Huriam, na naikpatupa parsaripion.
Saya pahot paujak manasida gabe donga saripe na badia. Leo buali daging do todi, laos palumeho madat danak, si pagodang-godang on nasida bay sangap di guarmu na badiay. Songonima na ujako kami ruas pargurung, ima Markus Hotman silalahi. Saya homa na manugunugu ibana, marhite to di perbadia, do panugunugu ni akan aposom di huriamon. Asa gabi ruas na manguli ibana bay sangap di hong. Aleja hubah, tuho mau pasahat kami, naksude ulaw pakubasyon na dong di huriamon. Dongani mahami batu pahoni, hobar tulomo ni roham. Pasada hami rabduh ruas ni huriam. Naik ko pahosingon nami akapakubasyon, domu tu situasi. Ale Tuhan nami, manupak na denggam makapakubasyoni. Bolo marminggu hami di ingananon, jaladang boy sude rabdo ruas. Atong nangakaruas dapat ihuk per minggu pe secara virtual di bagas manang di dia petahen waeng saiduhuk manasida taruli pasu-pasu las ni roha upasat kami tu hole tuan nami akaruas ni huriam namar sahid bolo suhu pajujur hami pe sada-sada asini roham mali Tuhan nama dulu madawoni nasida asa hisar pamatangna marulupulup toldina parguguima nangaka keluarga na pature-turehon asa dibagasa kolong ni roha na sidale Tuhan lau pature-turehon ganup namar sahiti ale Tuhan nami tuhodo pasahaton nami nak permingguan ni sudi halak Kristen ni sadok portibi secara khusus di Indonesia asa jongjongamu pasu-pasu omui songoni mana kuria nami secara khusus HKBP pasahaton nami do tuho asa persahalamu sudi pakubasna niuluhon ni pucuk pimpinan ni huria nami, huriam ali Tuhan ima epurus. Saha rodi akaparhubas dia kaseksi di huria. Sa ito di perbadia mamanguluh kami kanup. Asa nasa pakubasyoni, manupak ulaw nadenggan, lau sangap diho jala pasu-pasu di ruasmi. Ali Tuhan, hupasaat tayo mabangso do negara nami, asa ho mamasu-masu. Leon tordinapir tu pamareta nami, asa pirto dinasida, pajongjong uhum dohot hati goran, do mangaraduti nasa ulaon, na manupak kesejahteraan do pasu-pasu di saluhut rakyat Indonesia. Nak kami pe, saya parrohai kanup rakyat Indonesia, asa uduk tu panggonggomi, uduk tu ruhut do aturan, nangaka hukum nadong, gabi boy mardame sonak kami, yanak kon ibang soon ali Tuhan madalani ngolu. Pinuji maguarmu ali Tuhan nami, di godang ni dosa nami, naso tarpajujur, tuksesa may, asa tamahami toktong mancalo pasu-pasum, yala talup mangaraduti nasa lomoni roham. Atong nang dia katangiang naso tarpajujur pe, say leon may dihami, hobar tu lomoni roham. Atong ali Tuhan nami lomoni roham manasaut, ibagasan waranakmu Yesus Kristus Tuhan syoko pami. Amin. Mari dimahita. Thank you.
tanah tapapungo tu debata, martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Odo aruroan ni saluhut sililo narengkan, dut nasa ulibasa na maliutus. Hupasahat kami masinilom mitu hami, pilihan nami tuho. Sa jalo may gabiwap na usus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihan on, pati bluhok karajaw mo di tonga-tonga ni huriam, duho di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti to dim. Asalam hutadahami gudang ni sililom mitu hami. Asalam gerger hami mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana kilehon aliaman namin na di Banua Gijang, say pinarbadiam ako aram, say ro maharajom, say saut malomani roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Leom matuhami sedarion hanguluan siapari, se sama dusa nami, songo panesa nami di dusa ni dongan namar dusa tuhami. Unak kami to gihutu panguncunan, palua mahami sian pangako. Amen. Ruas ni Tuhata lah hinokop ni Kristus, mula mahamu di bagasad dami, jala-jalo hamu mapasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debatama ho. Isodakon Tuhan debatama buhina tuho, jala asi marohana midaho. Idopakon Tuhan debatama buhina tuho, jala di pasaur hom madamena tutodim. Amen. Amen. Ruas ni Tuhata, lahi na holongan di bagasa Jesus, sudi perhubas perhalado ni huriata na marhubas sadarion, pasahatot tuhita, selamat hari Minggu, Tuhata mama dongani do memasu-masu hita, horas madihita.